O mela mela ba chwrairok sabo sabo twi bang maikha. Dukhu manwi tong maikha bwle. Phung ai kheno mela chwrairok khe buchiya. Ha? Mela mela hwnwi thanglai dukhu manlai no. Sai maliya, sabo sabo wng bai jakha. Ei, iko, no nukha mela kho, mela mela hwnwi chwrairok ta rohor trwngni, ama kulubya thakha. Tong bwle nogo no. Nadi ko dukhu manbai chwrairok, haino. Oroni por hwnwi tong khe sam bwsa bang maikha, sa bang maikha. Ang ba haino bwsa masa susu, biyang biyang da no hwnwi buma ba wana baya chinta phaio. Biyang biyang joso biyang eri khe thwikya. Mela tela hwnwi da thangbai sungwi no. Swngya kukya oi. Tar hode, iko dukhu manbai mani bui. Tamo wano ba si wang le, tongtwi chatwi. Logi sanphun tar hode sai maka. Ako, ang swkang le logi sanpaiya bwle. Ako, tobo biyang rogo thana phun tar hode. Biyang dosa biyang gane. Phun khlai ja thanglai, khai ja thanglai, hingke ang apte rong sai mai tong hai ja. Nungke bwsa, bwsa bwrwi ni buma nungke khaichiya hai ja. Biyang thang borok tong. Ma naikolwi tongdi ta hwno, ang bo yang yasi yagra ma thang no chana da khlainai, kharna da khlainai. Yang sapa kaisa khe ri ri pho, khata pho, kolom pho, boi pho. Masa susu hwnkhe ba. Masa susu hwnkhe. Yaglai suka. Tamni yaglai nani hwno, buini bwsarok se tem naikhuk di. O, bui bai batai tongnai ne. Ha, buile rang gwnang bwsa. Nini tam to. Ha? Niji ongkhai ya khe niji aro aro samung thai khe masa masa ya. O aro hwnwi thangni, o aro hwnwi hindi meeting misil thangmano. Niji khe kisi misa da mana akono hwnwi tuphai nini tam tong, bui batai tongo. Bwrwi masa susuno kun mote pori ri khari ri da, lai ri rok hwnwi mano bui hai khe. Masa susun bagwi hwnwi tongna mala bola iko. Bwswk buinchi se daiphing daiphing tongkhe bui tam hwnai hwno. Wansukma kwrwi, babima kwrwi. Hello mare, tam khai tongsa? Norok IPL naimani bisingtwi simiya, IPL related question opinion no rwmani bisingtwi kwbangma prize chance manwi mano Lotus365.in ni bisingtwi. Tei oro kwbangma question tongo, sabo match jitinai, sabo toss win khainai, abo hai kwbangma tongo. More than 15 plus latest question norok manai. O Lotus365 no norok tabuk bisingo register khaidi, rupees 365 norok bonus bo mannai. Hwnkhe tai norok 24 hours customer support manai. O Lotus365 no tabuk 10 million user rok tabuk use khai tongo. Cricket no karwi bo haino more than 200 plus latest question norok opinion ri manai. Abo jida jida gi Urvashi Rautela, Sonu Sood, Kajal Agarwal, Neha Sharma, obo hai Bollywood ni celebrity rok se o Lotus365 o brand ambassador. Ani comment o pin khaijak tongo tei link rijak tongo, o jaga thangwi tabukno norok download khaidi, game thwngdi tei thwngwi chetogwi naidi. Na sarigo mela da naini nai. Hingke humon ke naile ta ang bo nai norok baksa. Humon ke naile no. Ako anton kha. Wa mo. Ama. Tama Sonali. Ama tini ang mela naini tongo dolok bai. Ta mela mela hin tokha ba ma Sonali. Nono ang swkang se na phano saya kare ri rohormani. Dinkal sal hamya tabuk. Nwpha bai se ang hwnjagano rohorkha hinkhe. Ang o swkango thangphuru se khwnakha hinkhe ang se phikung phatiwano pha phatino ba. Ono ma se phikung phatiwano. Nwngno man kono kisa nadi ma Sonali. Sudamara o mela wngkhe naisidi asa hachalma rogo ta thangsidi ma. Bisi khada kok naiya tangdi nwng tabuk se raya khwnaya bwle ma Sonali. Nwphani kokno naya hinkhe ani kokno bwkha nasidi, ang le nogo tongnai, naikolnai, ang se joto kisu buma hwnjago, buma sajak bwle, bui bai bupha da kundino jibono sajak ba, o buma buma paijak gano, thana nangya ma Sonali nogo tongdi. Semi ama ang tini jesukhe mela nai nangnai, ama ang semi ya, ang star bwla mela rosajak ya, ang tini jesukhe dolok bai baksa nai nangnai. Nangya nangya mela mulo nogo tongdi, tangse pusi ang kha ba sagor nagar o hachalma rok ase mela mela hwnwi gurina bujung kha ba o gana o mela choli phurkhe naisidi ta tangse pusi ang kha ba ma nwng ba ase ha nwpha khwna khe hwnjagwi nwng bisi kha da ha nokni nongkhorwi nadi nono kasi ya khe kasi kasi tok thari narwgano ang bo chani khe cha phaidi miyani ba bisa ba thangma kun bo bwkta cha songmani tongkhu cha cha phaidi. Eh, biyang thangkha re. Yang mwkhwtwng duphaikha. Yang suka, puisa kwrwikha khoksa phano. Tam tam tu khaba. Igo naidi. Ang buko tamo mangso rok khe tuya da. Mo tamo o moso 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 banogo tongo hwnwi se saka bwla tei tamo aro moso twi tongkho ba. Sari moso, moso khe muya de. Mangso kisa tu kisa wngkha bwle, nono ba mangso rok se kisa tu di hwnwi sama bwle. Mangso pogwi phaikha pogwi. Tamni muitu mani se muitu khani se muitu mano. Poknai no, nwng sibo kotor ba sibo kotor nwng sibo nwng. Nwng pokya khe tam pok sinai hwno. Sibo kotor rok ba. Tam khaini namo sono aswk. Chadi godok chadi, musting chadi, berem bwtwi chadi, moso dui mung chadi. Aw, monai ba haile, kasui moso ma sai tong mana na hadi ba chadi nwng nora. Hi hi hi, choitro mas, tai kwrwi moso singphur ma sai tongo, abso borok kok, na phaidi. E, na phaidi ma khne de, o moso no, o, bota hai tong no, moso singphur ma sai tongo, abso borok kok. Khitai rohorni kang ai dek ngo, bisi pokhor kharap ta khlai di, moso se bisi kosto kudu pai. Din sal hanya, choitro mas khe phano baki rina soya. Bazar thangkhe sombru sombru. E, nana khe na phaidi, na ya khe tong de, hingkhe khitai rohorkha. O chwrai rok nogo da tong kwrwi, mela rogo da thangkha na. Are tam siring siring, kisa thangwi naigra nogo da tong. Obo ma siring siring. Makhlo, bethakhe. Tamo biyang siring siring yang da tong. Buma bethakha buma siring siring ha. Kisa phulwi nagra khola siring siring bo ba mwkhwtwng rw pai khe kaham kaham rw. Ayo, tamo khamo o. Biko chwrai le hla, bethakha. Ha? Nok kwrwi ba chwrai ba nok. Biko hla nok habwi nini biyang thangkha, mela mela hinwi da thangthangkha. Ha? Ang bo nok ang samung khlai tongo hwnkha hwnkhe ba ang bo logi mang logi mang tongwi maya bwle nok kwrwi di ba. Bwsa masa sudu nai tong maya ne. Chanani hwnkhe le mui hamya to hwnkhe keu keu. Moso mang moso mang. Chana hwnkhe le thik phaisa phun korai ya bwla hla. Naitugwi thani bwsa. Ora ano chiu phesa ma ta phun kasing baigon chora khobwi pwtang se pwtang luani. Naitugwi de. Omo rajak ma bo tai kok khna ma kwrwi kha ang bo ma. Buma se bwsa kwma khe naitugwi tongo. Nwng tam bohok saida ba baya naitugwi de. Nono tini bwsa naitugwi de hai me khe kosok tham gani kosok tham. Chana simi tin phati kathoni bwsa masa chutu naitug tong maya. Ha? Tongo di jeti je mosling ding ma chenya karana. Tini ono nogo sima hapani. Tam batha kasa oro ma mela nai da. Al nogo bako sai phimani mara songnai tei mela naini hino. Ma tam mela nai da hinde o tam batha jokho. Thangan ta. Tei swrapsa kok sai thalai ta. Ang khe tini din kaham din ba. Non tini khari tlangna simi tongo. Akon oro ya, oro param borok phano wngma si, ani jak phano bathak lai ani. Oro ya hinde. Akon nwng tamo thana da sadi. Thana hwnkhe tlangnai ang nogo. Hai ang khe mela mulu nai nai bad. Thana hwnkhe hindi. Ang ta bahai khe thanai ba, o, ang thangkhe bo ta amo bai na phaijak ano, amo song bai. Ang ta thang mangala. Hai, sap chwla oro aswk sano som somo. Ha? O, ate mela nani hani hai bachagwi kok salai tong lai khe tamo. Ha? Bo ba ano basa bwle bimari song bai se nai ano, ama hwnwi nya. Bimari song bai nai khe hwnkha hinkhe. Ang bo ta kisa le bwkha swrang kamo. O da hai tong phai, sachigwi bwkhanai, sachigwi dulugwi chigwi twlang thangano kola morjwk mano. Thamchi de, mela thalai sina, o, tamo hai khe bathang chukho, thamchi de. O, ang bwle. O da mela mela haino aswk bachai kok sai tong lai oro. Noro ba amo saka bwla, nokni ta nokhuti, nwpha bai hwnjagwi no hwnwi nai. Nwma mari song bai se nainani hwnwi nai, ano bwsa bwla selo mela thanani hwnwi nai. Ni mari song bai pan thangka hwnkha hinkhe ang bo ta kisa nwphano bo buchuk thokam bwle. Nwng oro haida mela mela hwnwi guri na hwnwi nai nwng oro, oro da oro da nini mela. Nwng ba khe aswk bai ma kwrwi khe uansukma kwrwi khe nwng mano nwng kaham da khanya hamya da khanya busung si. Nwng ba khe ano aro choita saui khogwi phaikha de, hindi thonogo, hisi hindi di, phacha phaidi, hindi thonogo, phaidi. O boya, tamo khe thole? Kune? E boya, tamo rok le? Ei, tamo wngkla? Kongsa suble tam sari. Tamo se muda muna khe tine? Ari, ta sasiri. Tam bahai tam ba? Ya, kisa haino. Nini bachwi bai malaimani mela thangmani. Hwnkhe? Hwnkhe bono ama phaina phai hwnkhe ba, ang khe nogo twi phaina hwn tongmani. Hwnkhe phaisina phaisu hwnkhe ba tabuk kok rok ma saya. Message bo ma khaya. Omo hai khe mang ma tongkha hwnkhe bo tei bahai khe wnglai sino ba hwnkhe ang bo dukhu nangkha ta. Omo hai khe mang tong maliya bwle. Call khai khe bo phone switch off. Kun phan cha maliya ang. Abono nogo thangya nai phaisina hwn tongo. Himni hwnkhe nwng ang logi kongsa kisa. O, nogo ogolo tamni hai ta abo. Phima singcha. Bom bo tamo manjak phikha nogo hwnkhe. Kunu wngya. Ba nwng ani bagwi aswk khaimaya hai da. Ang bumswk bo kwlwgwi tongkha. Ani bagwi amswk khaimaya nwng. Dol wngwi tongtwtwi. Nono ang samung nangwi se sana bwle. Nwng bo jora o sokphai phaikha nogo. Amswk khaimaya hai da ani bagwi dol wngwi tongwi nai. Kisa himdi ta logi. Do akong. Tei khuma thalai hwnkhe ba. Thanglai ta nailai ta. Hina kong tao thalai ta tamo hwn. Ha, uff, hambai. Do, do, do. Achuk hambai ba nangya tabuk thangkhe thangnai phai tao. Acha nwng thangla. Hini, hini. Hini, hini. Hora kong. Maklo hor hor ta berai sidi. Porikha gana. Porikha rok paiya koi ta bai hai bwskang porikha rok preparation nana nangya da. Biyang thang hor hor sal sal. Kuno sachi maliya. Tor khe lokha khe olo poro olo motor khe bwswk berainai dol rok bai. Hai somoi phaiyani. Porina jora tor ta berai khe aswk. Thik thik khe tongdi ta bwrwi bwsa ba. A bui tam hwnani o tama duniya bwsa bwtwi se buino nukmani buma phuruni bwsa hwnjaganai. Abo hai khe ta berai sidi. Mami khlai ya na, na ko. Iko, mo khe ko, bui kok saphuru khe bale bale. Tai kaham kok saphuru khe bo tai tongliya. Kharjak birjak bini. Maklo tai ta berai sidi, tabuk porina jora pori sidi. Asugui. Pori di thani school o phai di. Pori di cha di iko tong di. Kun jaga tai ta kutul sidi. Aw babu. Maklo norok tor bai kha lor bai kha. Kisa misala tai nokno phwrwngna nangchio haja. Tabuk ta kutul bai sidi nok rokni. Thik thik khe pori di, thik thik khe tong di. Mari mwswk rwnai oro. Tini da nwng mami songwi, tini da mami songna sere. Bwsa masa torka sikla su songna naikhe bwsa khali bali khe chamar khe manane. Ha? Tam da nwng mami songna ni tong. Kak sing jam song rwi. Saprak sari kutlek. Oroni. Mui khe tam songna chala hwnkhe. E nai di mansu sim nwng nuk chibo bazaro. Ha? Tai nwng nukliya. Itra langmai mani. Ta bai dokhoni mai songna koita dipa nang tam sa oro buini yatha tang kurmui. O bwrwino bwsa bwtwino phwrwngwi tongma somoi khe boso buinse bara depheng depheng. Bwsa bwtwino phwrwngwi manya bani mwkhwi twingsuk naitugwi songwi manya bo. Kasui tongrw di rwgya chanani simi sari kalai khe chanani, sari kalai khe chanani tei kichu bo simi. Uff, kolomani salbo thanani le. Labar bo rarai khe phe nachir chiri horo hwnkhe watwi pha phai channel thwk thwi nokha sansa tong labar lobo ma rali apa gosok ne. Nogo buchiya ker ke kisikhe mwkhwi tong kisikhe mwkhwi tong baki sankhe baki maliya ta dogano o watwi ni. Ker ku phali maliya thwisuka. O kaka mo Sonali chwng nok dang khe. Sabung kha noro. Yang phadi yang achuk phadi. Phadi achuk phadi. Tam kok tong sadi. Kaka Sonali khe beng thangsa. Nogo no sadi. Hingke Sonali bai khe kok tong kon khe hingke ang ano saimano tam kok tong sana khe sadi. Sawi tongmano kaka. Chwng agi chwrai theke Sonali bai sinilaijak. Hingke agi simi no hamjagwi phailima ba. Hingke abono sana phaima tong nono. Kitab tam khailaini sala. Hingke kunu to khaya abono hamjakgo hinwi sana phaikha ta Sonali no. Ta bo class o porikha ne? Ang da iko ang khe 9 class fail wngkha ta, 7 nani fail wngo. Nini babu song khe tam khlai sila? Babu song kunu khaya, hai rubber kisa misa rata, ama bo kunu khaya. 9 class o pori tongkho nung tam se bwrwi hamjak tongkho ai da. Abo haya kaka. Boyos bwswk kha tabuk? Boyos da? 16 kaka. 16 bosor se bwrwi hamjak tongkho. Asa jibon tai baki jibon tam chol nanya. Abo jengma nang kaka nung to. Ha jengma nang ne. Jengma nang ne hwnwi se tong hai nung. Tabuk se 16 bosor ko, totra se ka abo twi se phaiya ni. Tabuk se bosor ani nogo bwrwi bwrwi hwnwi ani bwsajwkno hamjak hwnwi hakhe nokhla kai sai tong phai ni la. Lachina bahai khe kutlek, kutlek. Ba kaka chwrai chwrai hamjagwi tong hwnkhe ba, rwi di ta tei tam ba, phading khe khajar khajar sai tongmani. Ba, oi. Mota buphang ha karang bo bwthai da mo, ri ri di. Hwnkhe ri rohornani. Ha? Abo hai abo se kaka ba nang busiya. Chwrai chwrai hwnwi tong khe ri di ta. Nang khitani siti kebang hai tokla. Kla bere kana kula mangni cha. Oi, khna de. Nini bwsajwk kwma kang kan dostar de. Noro ba ke ba phaina phaina ba. Boyos bwswk bai kha. Tota se kam twi se phaiben borok se hain tong manya la. Kuda kutul kha. Jala nang chuta bwsa bwrwi manwi nai. Nogo se phainai hamjago hwnwi sapai chakwi tong manya sidi. O ajkal ni dinkal bomtwi jen cholino. Saimaliya. Usuk mela rogo thangkha na putru putru. Tabuk khe ko joto nokhola phaise sai tong phaibai chwng. Tai tamda nungna tongkho saimaliya nungwi da. Jana nung chwng. Tamwi tong kese kese. Tamwi tong kese kese sa phai thangkha nung sai tama. Sa phaikhe ba. O chwla petung patham bai se sai kwlangjak phaikhe nini sajwkno ang hamjago hwnwi. Ba. Totra se kabuk twi se phaiya nw. Nwng khe nok biyang thang tong bai nono. Buro na ba se bera sa adama se uri phai kha ba. Ha. Bera sa adama se. Sido o jaga nwng khe bwsano biyang thang khe kwrwi. Uar thang uar himo. Mena thangmo salaya haingmo salaya petung patham sarai bo phai no. Bong nogo phai sapai jang borok len se ang ta bo. Chop sakale rohor khe chwng khamui no wa si. Ri rohor ka nai di biyang thang ka nai tugui. Biyang thaka. Nang dai nogo phai hwmpanya ro, lachiya ro, peto peto khe borok sora hai kasi. He? Chemu bemu khaitiri, oro. Bo sora nogo phai hwmpanya nani. Lachiya phanya di nang tau sa pha sa phanya di. Sita kasi nang da. Nw sajwkno thik khe ton de. O koi din nw sajwk kwma o nw thik khe ton nw sajwkno.